Wie is dat, Jan? Nou hoi Piet. Die is ook direct gezicht voor jou. Heerlijke. Heerlijke. Wacht even. Wij gaan hierin. Heerlijke. Let op. Kom maar, let op. Ja. Kom. Ja, kom maar. Rustig. Rustig. Ja, kom maar. Wat links. Wat links. Goed zo. Zo, opletten. Opletten. Ja, links door draaien. Oké. Ja, kom maar. Goed zo, kom maar. Ja, kom. Heerlijke. Ja. Hip. Hop. Goed zo. Links en boven. Erop. Hip. Kom maar, eruit. Hopla. Kom maar.